Yeah, good morning, madzuka bwanji konse kumene muli. Yeah, tini tiyambe leloli ndi Born Khalendo. Amene wandithu akuoneka zoti Billy Malata, Frederick Malata atopa naye kwambiri ndi afuna muyankhe. The DC President wanthu osauka woyamba kuno ku Malawi amene anthu ena sakugona naye tulo amaononga nthawi yawo kumakamba za ine ndipo chaka ichi ndachilowa bwino kwambiri chifukwa pali anthu ena amene amasowa zochita amene amanena zina la Born Khalendo kulipasa free advert. Iyo poona amaona ngati akuononga zina langa koma ayi ndithu amakhala akulitchukisa zinalo ndipo amakhala akundipasa free advert. Muzakampeza munthu akukulankhulirani zoyipa pamene inu simunamulakwire muziwe kuti amenewo ni madaliso. Pali anthu ena atatu nkhumba zina zimene zikumayenda muziko lino kumalankhula m'maforamu osiyanasiyana muzina lokuti ati ndiomenyera ufulu amene akhala akulimbana nane masiku apitawa ndipo ndalandira mafoni ochuluka kwambiri kuchokera kwa Amalawi ondikonda kunena kuti Akhalindo ntchito zanu timaziziwa bwino mwachita achieve zinthu zambiri muno m'Malawi. Musayankhe nkhumba zimenezi, nkhumba zitatu zolephera zimene zimakuwira zipani ndi cholinga kuti zizidya ndalama zayenda muzipani zosiyanasiyana zinali ku MCP zajaija ku MCP lero ndezi kuona ngati akamajiya ya chipani cha DPP achipani ya DPP yo atenga kuti azigwira nawo ntchito. Ndafuna ndikuuzeni kunena kuti ine sine ojira chipani, ine siwa chipani ndipo ine ndalama zanga sinimadyeraso mu activism kapena muzipani ayi ine ndimalankhulira Amalawi ndipo ndizapitirira kuwalankhulira Amalawiwo osayang'ana mtundu, osayang'ana chipani, osayang'ana chigawo. Ine ndi wina aliyense ndipo ndilibe nthawi yojira chipani. Ati iwo akumajiya kuyipisa zina langa ndi cholinga kuti ati alandire ku chipani cha DPP. Inetu ndilibe nthawi yokuti ati ndikakhululukidwe ni munthu. Ine sinimalakwira wina aliyense. Munthu uti ukamafuna chikhululuko ndiye kuti unalakwa pena paliponse, ndiye kuti ukufuna kuti mwina anthu ena ake akukhululukire. Ine sinimapanga zimenezo ndipo ine sinizapezapo nthawi yomachita saidi ndi chipani kapena kuchita saidi ndi mtundu wa anthu kapena kuchita saidi ni munthu. Ine ndimangulankhula chilungamo. Choncho ndikuthokozeni nkhumba zitatu zimene mukulimbana ndi ine kufuna kuononga zina langa. Ndikukuthokozani kwambiri kuti audio iso mukaimva muyiyankheso chifukwa kupezatu nthawi yoma muyankha munthu audio amene maganizo ndi yake ndipo zimene akulankhulazo waziganiza ndi iye ndipo samala kapena kupeza nthawi yokufunsani inu kuchita konzati wina aliyense ndiye iwe ndikuzuka ndikumamuyankha munthu audioyo zimaonesa kuperewera. Koma ndikukuthokozani kwambiri chifukwa ndiye kuti zina lotchedwa Born Khalendo limene mukumalitchula m'maaudio ndi zina loopsa kwambiri, zina lotchuka kwambiri kuchokera ku Nsanje pakana kuchitipa nkhotakota pakana ku Mchinji komanso maiko akunja paliponse Born Khalendo, Born Khalendo ndikukondwa kwambiri. So nkhumba zitatu zimene zikulimbana ndi ine musaone ngati akulimbana ndi ine koma akundipasa free advert. Ndikuthokozeni Amalawi chifukwa lero li Amalawi ndinu anthu ozindikira amene mmatha kuona chilungamo ndikuchiona kuti icho ndiye chilungamo. Amene mwandiyimbira mafoni ndikundichita advise kuti Akhalindo tikuzimva nkhumba zina zikulankhula zitatu zina zakhala 20-25 years 30 years zikufunafuna ati kukhala ukhansala zimangolephera. Pakati apo nkhumba inayo yakuzomba inapita kuti ikadye ndi Michael Usi malinga ndi pologalamu iyo kuti iyo amangoziwa kudya basi koma zinalephera ndithu. Anayamba nakonso kumene kwakaona ngati akufuna akatenge mamiliyoni akakhala ena onde amapanga mabizinesi amasache
kumakhala kuti azipanga bizinesi za masache koma sizi kuyenda, ndi akuona ngati akapita ku activism ku ndikumalankhula ngati ndi a DPP apasira mamiliyoni. Achimwene dzanja la Mulungu likasonya kapena chala cha Mulungu chikasonya chasonya basi. Lero tilankhula nkhani zambirimbiri koma tiyamba ndi nkhani ya ku Queens kumene anthu akuzunzika koopsa monga mene tinanenera, koma lero tikubweretsa nkhani yomvetsa chisoni, nkhani ya ku mochale ku Queens. Mochale ya ku Queens yawonongeka ndipo azibale kapena anthu akuwuzidwa kuti azikatengako mitembo ya azibale awo azikasungisa malo osiyanasiyana mamochale ngati kunthunzi ndi malo osiyanasiyana. Uwu ndi uthenga umene ukuyenera upite ku ma authorities kunena kuti kodi sipano anthu osauka amene amadalira zipatala za boma mitembo yawo akayisungisa kuti ku Queens sikuli bwino lopang'ono chifukwa ndi kuti mitembo yambiri yaonongeka over the weekend kuzafika siku la lero mitembo yambiri sili bwino. So pakufunikira kuti inu ma authorities mupange machawi mukakonze mochale imene ya ku Queens imene yaonongeka kwambiri. Kuchoka ku Queens tikuyenda straight kupita ku Zomba DHO kumene kukupangika zinthu zoopsa kwambiri. Makamaka DHO akuzombako amene akupanga china chilichonse eka amene akhale DHO, eka amene akhale waku administration. Ndalama za mafuta zikumayenda muthumba ngati ndi zache. Izinso ndi zimene sakupangaso DHO waku Mchisi Hospital amene akuchita abuse ngakhale magalimoto. Even galimoto imene yakuntchito tikunena panopa anayigwesa akuchokera kumowa. Zikuchitika zinthu zodabwisa kwambiri kunena kuti maloma kuti ndalama zimene zimabwera kuchokera kuboma azizigwirisa ntchito yoyenerera, ndalamazo amazisukunula ndi kukhala kashi yongomwera mowa. So ma DHO akuzomba komanso DHO waku Mchisi Hospital mukuyenera muaunike bwinobwino kwambiri akuchita abuse zipatala zimenezi. Nkhani ina imene tikufuna tikambirane mamawa uno ndiyokhuzana ndi kuyamba sukulu kwa ana komanso makamaka nkhani imene yokhuzana ndi mayeso amanebu kunena kuti ana ambiri sanathe kulipira mayeso amanebu chifukwa chakusowekera kwa makolo. Timakupemphani ino amanebu kunena kuti at least mutaperekakonso masiku kaya ndi 1 week kaya ndi 2 weeks to enable these needed students to at least find fees akalipire chifukwa zikatero ndiye kuti ngati simupereka mpata ndiye kuti ana ambiri saatha kulemba mayeso. Uwu ndi uthenga umene ukuchokera kwa makolo. Kodi zinazitika malankhula ine ngati the DC sikuti ndimangolankhula ayi ndimalankhula based on information imene ili so important, information yochokera kwa makolo osakhala kumangolankhula zobwebwedeka ayi sinimabwebweta koma ndimalankhula information of evidence. Makolo ambiri padakali panopa ndalama zawavuta malinga ndi kulimaku malinga ndi afetereza awa mafetereza awa akuzunza anthu ambiri waso ambiri ali forced kumakayika ndalama zina pamwamba pa fetereza ochipa uja kumakayikapo ndalama ina chifukwa cha anthu oyipa, mafumu oyipa akwa DC oyipa komanso amachedwa alangizi oyipa amene akumaitenga programu imene yafetereza ndikuitenga ngati ndi akunyumba kwawo ndikumabera anthu osauka. Yeti boma lakhazikitsa ndondomeko labwino kwambiri kuti anthu osauka akapindule ndi fetereza ameneyi, koma anthu oyipa ndi amene akusokoneza programu imeneyi oti afika madera ena anthu mafumu ena ngati akuthyolo afika saizi yomamenya anthu, mafumu ena afika saizi yomalipirisa anthu kuti agule fetereza uja apase kaye ndalama. So it is very very unfortunate. So zimene zizapangisa kuti makolo ambiri alephere kuti ana awo alipirire mayeso amanebu. So ndi pempho limene likuchoka kwa makolo amakamaka anthu osauka kupita kumanebu kuti tachitani extend period imene iyo kuti ana athe kulipira mayeso. Nkhani yomaliza mama wa uno ndiyokhuzana kusalima
assembly kumene masiku apitawo boma lidachita transfer DC ndikumbweresa DC wina, koma as we talk now DC wina wakale uja ndi wanyuwani waja akugwira ntchito ofesi imodzi, andi kukuchitika zinthu zina zosakhala bwino kunena kuti DC uyuyu wanyuwani akulephera kugwira ntchito chifukwa chokuti DC wakale adakalibe pa ofesi pompo. Munayenera inu a minister of local government muchite intervene, andi kumene kukumwa kupezeka kuti ma MP komanso akuluakulu aku a DC office akumatenga ndalama zina za CDF ndikumagwirisa ntchito kumaika kuma project kwina yeti makansala sakuziwa, andi siku lina mukazisiyirira izizi zibereka mwana, zikabereka mwana kuzakhala mpungwepungwe waukulu kwambiri kuja kumatchedwa ku Salima District Assembly. Munayenera muchite intervene msanga chifukwa ngati simuchita intervene ino aku local government zinthu zikunkerankerabe kuwonongeka pa district ya Salima kumene kuli ma DC awiri, yetu ina munamwena kuti mumuchite transfer koma up to now is still in the office, and uyu wanyuwani adakaliso naye ku office Congo, but she is not able to work chifukwa chonena kuti anzake adakalibe mu office momo, komanso kuli embezzlement ya ndalama zochuluka zimene zikumayenda in a dubious way kumene ma MP ndi akuluakulu aku admin akungokumana ndikumachita allocate ndalama ma projects osiyanasiyana without involvement ya ma councillor. Bon Klindo, the DC, mwana woopsya kwambiri, the most deadly and dangerous child from Jeza village, T.A. Mabuka, box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa. Ukalimbana ndine utaweka.